Yan guys, shoutout. Shoutout sa mga viewers natin. Sakto ba yan? Sakto. Ay, tayo na ro. Bang bang! Makakauwi ka ba? Ano? Meron ba yan? Sige. 1, 2, 3, 4. Johnson! Johnson, hindi na. Nag-mix na ako. Kaya ako na lang. Bitin pa ako eh. Ay, hindi kasi bumababa. Parang ako na. Nakatawa yun daw. Ano? Ponce, nasa. Nice floater coming from Brought to you by number 12. Dala ng bola with the twin, the bump, Pagkulang. foul. Kulang By may number Ponce. Nasa, pinound, tinira, pasok. 2 points. Long air, nagbababa, pinasa, tinira, wala. Ponce, Manea, sinut, pasok. 2 points from Manea. Pinababa ng right beam, pinasa, turnover. Wala. Manea, pinababa, pinasa. Pinasa ulit. For 3! Wala. Battling for the rebound. Kuha ni naka-t-shirt. Pinasa naka-t-shirt. Delay up. Wala. Ponce, nag-rebound. Throw, lob pass. Receive from long hair. Pinasa kay Manea. Pasok. 2 points. Nababa yung bola. Naghanap ng kakampi. Crossover, layup, wala. Pinasa ulit, nice drop pass. Pound, wala. Manea, rebound. Pinasa kay Ponce. Ponce! Tangina mo. Pasok. Ponce, pinasa ulit. Easy 2 points from black t-shirt. Nababa yung bola. Nababa, number 1. What a move! What a move! Manea, rebound. Nababa yung bola. Manea, sumasalaksak. Floater, easy 2 points. Onis ka! Ponce, pinababa ang bola. Ponce, naghanap ng kakampi. Tinira na lang, wala. Ang kapal ng muka. What a move! What a move! Hey! Wala, bay. Pinababa ni Longer yung bola. Sinalaksak. Binali pa sa ere. Kaso, sinablay. Pinasa. Pinasalaksak. Ano? Wala. Rebound by Manea. Pinasa sa Longer. Pinasa sa naka-block. Easy 2 points. What a teamwork. Grabe pa sana yun. May chemistry. 23.
23. Binasa. Tinira. Wala. Board. Ponce, binababa ang bola. Gigil na gigil. Naghanap ng kape. Uy, grabe yung pasahan doon. Grabe. Putback naman ni Manea. Nice putback. Uy. What the... Rebound ni Manea. Pinasa kay Ponce. Ponce, gigil na gigil. Di na ubutan. In court. Turnover na naman para sa blue jersey. Lima na kayo. 1, 2, 3, 4. Saka yung isa nagkakap ng bola. Ah, Natin sila Ponce. sila Ponce. Ah, sige. Ganap ng papasahan. Pinasa sa numbers 12. Hindi ko alam. Dinidribble. Uy! What a reverse! Grabe yun! Grabe yun! Parang Jerome lang. Parang lang mo lang. Pinababa ang bola. Rear step. Easy 2 points. Number 12. Pinababa ang bola. Pinasa naka-block. Easy 2 points coming from the block. Ponce. Binababa ang bola. Ponce. Di alam gagawin. Uy! What a drop pass! Floater! Number 12 na naman, pinasa na naka-block. Tumalaksak. Ni-layup, wala. Kuha na naka-black t-shirt. Black t-shirt behind the back. Ayan na. Manea, ayan na. Pinasa pa. Pinasa ni kay Ponce, wala. Turnover. Uy, grabe yung pasahan. Uy! Wala. Tangina, wala, boy. Talo. Naka 12, number 12. Number 12, di-dribble. 12 ba? Oo, 12. 12, pinasa naka-block. Block. 3 points. Wala. Rebound ni Manea. Dinidribble, binababa ang bola. Manea, pinasa naka-block. Naka-block, floater. Wala. Rebound by Manea. Pinasa ulit. Uy, what a move! Number 12, ayan na. Oh, nice move. Ponce, gigil, pinasa kagad. Ayan na. Miscommunication. Ayan na. Turnover from the left side. Ayan. Inboundan tayo ngayon. Inbound pa lang pre. Gigil ka. Naka-gray. Pinasa naka-black. Black. Tinira sa tres. Wala. Rebound ni 23. Nice putback. Coming from number 23. Ponce. Nagdala ng bola. Iniisip sa laksakin. Nawala yung bola. Nadulas. Recover naman. Pinasa kay Manea. Di alam gagawin. Pinasa ulit. Tinira. Ay! Wala. Black. Nakuha. Nasa laksak. Ano? Wala. Ponce. Ayan na naman si Ponce. Ayun. Pasok. Grabe yung tira na yun. Ayun. Bumawi. Pero di nakabawi. Pinasa ulit. Black, tinira for 3. Wala. Okay, inboundan. Long pass from pinasa na Black. Black, win, pull up. Wala. Rebound na naka-gray. Pasok. Pani si Waki. Ayan na, bullet pass. Ayan na. Wala. Nice pass, nice drop shot. Black. Oh, what a move! Uy, grabe rebound. Pakain na.
Oh. Oh. Uy, grabe drop pass. Di lang na-expect ka agad. Ponce, binababa yung bola. Ponce, gigil na gigil. Pinasa, pass. Tinira ulit. 4-3. Wala. Inapos. 40 seconds. 40 seconds in the shot game clock. Oh! What a move! Panis! Panis ka, boy! Wala. Uy, grabe yung move na yun, pre. Number 12. Uy, grabe yung pasa. Uy, grabe finish. Ponce. Ponce. Gigil. Uy, oh! Set! Nice shot. Grabe talaga yun.